Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni March shata 13 ya, laban hpang 5 ya shani re, Jinghpaw shata, Hkruta, rum hpang 11 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ni Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung shiga, sara byin na mungga, buga ndau lamang hte hpang chyahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika, daw kaba 12, kaji 28 kaw na 34. Laika ka ai sara ni hta na marai mi du sa nna, shanhte dangrang hkat ai lam na lu ai hte, Yesu gaw shanhte hpe e amai sha rai htan ya ai hpe mu chye ai majaw, Yesu hpe, hkang da ai tara matsun ni yawng hta gara mahtang grau dik htum rai a ta, ngu san wu ai. Yesu htan let e, yawng a shawng na mahtang ndai rai nga ai, Israel amyu e, madat la mu, anhte a Madu Karai Kasang gaw langai sha re ai Madu rai nga ai. Dai Madu na a Karai Kasang hpe, na a myit masin tup hkra hte, na a asak wenyi tup hkra hte, na a chye chyang ai myit tup hkra hte, na a n-gun atsam tup hkra hte, nang shi hpe tsawra lu na ndai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja jaw mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, kaba dik ai tara kanu a lam hpe e na chye lu ga ai. Madu Yesu tsun ai gaw, Madu Karai a ntsa, tawn da ai jet ai makam masham, nawku daw jau ai lam gaw, shi Madu Karai Kasang hpe myit masin mahkra hte tsawra ai hte e, kaga masha wa hpe mung, manawn masham myit n rawng ai tsawra myit hte tsawra nna madung re ai ngu ai, dai ni na kabu gara shiga hta e anhte hpe kaja hkra sharin ya nga ai. Shing rai ndai tara kanu lam hpe e hkan sa shakut nga ai anhte yawng mung, tinang a makau grup yin kaw nga nga ai htingbu wa hpe e tengman tsawra myit madun lu let nga sa ga. Grau nna gaw, tinang n lu tsawra ai ni, bai tsawra myit madun lu na, yak hkak taw nga ai mabyin ni hte, tsawra matsan dum lam hpe e madun dan lu hkra shakut sa nga ga. Ndai tara lam lahkawng yan gaw, anhte a makam masham a kri madung nan mung rai nga ai re. Bai nna, tinang hte n hku hkau ai wa hpe mung, matsan dum lama ai ga si ni tsun lu hkra shakut sa wa ga. Dai n rai yang e mung, tsawra ai lam a kumla, lama ma mi lu galaw madun lu hkra mung shakut sa wa ga. Ndai zawn galaw sa ai lam gaw, Madu Karai Kasang hte tinang hte ni htep ai ni hpe e tsawra lam madun ai kumla nan mung rai nga ai. Dai majaw hkungga ai shiga madat ni e, Madu Yesu sharin ya ai matsan dum lam ni hpe e, tinang a prat hta e tutnawng e shadan shadawng lu hkra shakut sa wa nga ga, ngu na yawng hpe saw lajin dat lu nngai law. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, nawku hpung shiga, Wa Sara Byin a mungga ni hpe hkam madat la nga ga law. Yesu Hkristu gaw anhte a wenyi hpang ra ai lam hpe shamai shatsai ya ai wa re, nga nna Wa Sara Byin n-gun jaw dat ai mungga. Wa Sara Byin Liyu 14 gaw lusha kam ladaw laban shani hta hti ang ai Madu a kabu gara ai shiga hpe myit sawn sumru yu let, hka htung kaw na Samari numsha hpe Yesu gaw shinggyim masha ni a wenyi hpang ra ai lam hpe shamai shatsai ya ai hte, kamsham ai hpung masha ni hpe tengman ai sape ni tai na matu shaga la ai lam hpe madi madun lai wa ai. March shata 8 ya laban shani na Angelus mungga hta Yesu hte hkrum tsup ai lam gaw, masha langai hte langai a sung htum ai shara de lui pru wa ai asak hka hpawk hpe shabyin ya nga ai. Asak a npawt nhpang Yesu hte hkrum tsup ai lam, Karai Kasang a chyeju hpe hkam sha lu na matu, pat shingdang da ai lam ni kaw nna, anhte a myit masin hpe lawt lu hkra ahkaw ahkang jaw ya ai lam hpe Wa Sara Byin sang lang dan ai hta, Karai Kasang hpe nlung npu e lup makoi da ai zawn rai nga ai. Shi hpe bai htu shaw la ra ai, ngu ka da ai Dutch Yuda laika ka sara A.D. Hillesum a ga hpe lakap nna tsun dan lai wa ai. Hpaji jaw ai hte daw jau na matu shaga la ai lam. Wa sara byin gaw, Samari numsha hte Yesu ga shaga ai lam hpe, sape ni gara hku bai htang ai lam hpe myit sumru yu nna, shanhte mau mat ai hte n ra sharawng ai lam ni hpe mu hkrup nga ai, nga nna tsun da nga ai. Nanhte a grup yin hpe yu nna, yi hkauna ni dan la na matu myin taw sai hpe yu yu mu, nga nna Karai Kasang a chyeju hpe kalang ta n mu lu ai shara ni hta pyi chye na ra ai lam hpe madi madun dan let, Yesu a myit tau ya ai, hkungga lara ai, tara jeyang ai lam n nga ai hpe, Hkristan ni a matu kasi ningli langai mi hku nna madi madun dan nga ai. Shi numsha ni kabu gara shiga htawn tsun ai ni? Wa sara byin gaw, mungkan num ni a masat nhtoi hta kahkyin gumdin lam ra kadawn nga ai hpe madi madun dan ai. Kabu gara shiga hkaw tsun ai num ni law law hta na shawng nnan na Samari numsha hpe mung myit sumru yu mai nga ai, nga nna tsun da nga ai. Shi a sakse gaw, shi a buga masha ni hpe makam masham de woi sa wa ai. Bai nna, shi tsun ai hta anhte hkrum tsup ai masha hpe myit maju jung na matu aten gaw, gade daram tsawm htap ai hpe madun dan nga ai, nga nna mung tsun da nga ai. Simsa lam hte kahkyin gumdin lam hpe gaw gap ga. Wa sara byin gaw, tengman ai lam hte tara rap ra lam hpe hpang gara ai ni hpe daw jau ai hta, nawku hpung a kanu rai nga ai Chyoi pra ai nu Maria a karum shingtau ai lam hpe tam na matu, kamsham ai hpung masha ni hpe saw shaga da nga ai. Ndai magam bungli gaw garan ginhka ai lam ni hpe lai di ra ai. Anhte hte nanhte, shanhte ngu ai myit masa hpe koi gam ra ai lam hpe sadi jaw da nga ai. Karai Kasang hpe nawku ai ni gaw, wenyi hte tengman ai lam hta shi hpe nawku ai ni, ngwipyaw simsa lam hpe tam ai lasha, numsha ni tai ra ga ai, nga nna tsun shadum n-gun jaw hpaji jaw da nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Laiza jau ginwang, jeyang kaw shanu nga ai Maria, Jinghpaw Jasan Mai gaw, myit dum nga ai, nu tung, Maraw Hkawn Bu hte, nu ji Maraw Ji Grawng, gun 9 dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam ja nga mi ga, nga nna myit dum shakram da nga ai. Matut na Laiza jau ginwang, jeyang hta shanu nga ai Asum Da Maru Lungban gaw, shawng nnan hpa Madu a chyeju hpe shakawn ai, Hpapying mare hta nga lai wa nna ya, Miwa jahpang hta shanu nga ai, tsawra ai manang ni rai nga ai, Ning Labang, Hkawng Nyoi hte kanau rai nga ai, Ndau Ahtang yan nu wa ni yawng, ngwipyaw hkam ja let, Karai Kasang a chyeju hte e tutnawng hkam ja lu mu ga, ngai kana kaning, galoi mung myit dum akyu hpyi ya nga ai lam, myit dum shakram da nga ai. Matut na, Nmawk jau ginwang, Goi Kahtawng, Zaibru Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan kaw du taw nga ai, Francisca Jangma Pawkja gaw, hkam la lu sai chyeju mahkra a matu, shawng nnan, hpa Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Maning 2025 ning hta gaw, bungli nau n rau mat ai majaw, Awi de laika ka ai lam hta, shawoi na daram n lu ka shakut mat ai rai timung, nambat 9 lu ai, nga nna, na na lu ai majaw, grai kabu ai hte, Awi e magam gun ni hpe mung, grai chyeju dum ai lam sana dat lu ai hte, lai sai ten, ka taw nga ai manaw manang ni hte e, kalang mi mung n ka yu shi ai manaw manang ni mung, RVA de laika ka ai hta, laika ka ai hku nna mung, ja gumhpraw alu adan bang ai hku nna mung, n-gun jaw, karum shingtau la nga ga, nga nna, matut nna ga sau dat lu ai hte, tinang rau ai hta hkan nna, shang lawm shakut ga, jawm madi shadaw la ga ngu, shana dat lu nngai, nga nna shana da nga ai. Muse jau aseng, Nam Ung buga Sut Ngai Lawk hta shanu nga ai, Jan Monica Zinghang Roi Ja gaw, shawng nnan hpa Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Lawa jau ginwang, Lawa mare daw 3 hta shanu nga ai, Salang Myihtoi Zau Naw hte, Shi Myihtoi Seng Ja Hkawn yan wa ni hte e n hkrum mat ai, 2 ning rai mat sai majaw, hkam gaw kaja nga ma ai kun? Ni doi gaw, aja hpe grai dum taw sai, Hkri Myihtoi Zau Naw, hkan nu wa ni hpe e, Lawa jau ginwang na hpung masha ni, na lawm chye lawm ai ni chyeju hte naw tsun dan ya rit, hkungga let karum shi shaw dat lu nngai, nga nna shana da nga ai. Matut mahkai na hpung hkring dat gaw, 09664057977 hte e, 09981185306 re ai lam hpe shana da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary male lu mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Ga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, sumla hkrung shi hte yu ngwi ninghkring rai nga ai, Kumhtung Seng Ra shangwi shapyaw da ai, Mahkawn Hkawn Dan Na ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga hkam madat nga ai nu wa hpunau yawng hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. Muse Jau Aseng deng 105 kaw nga lai wa nna, ya Henan Jingju kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw myit dum nga ai, lai wa sai ten Huji mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Luchon kaw shanu nga ai ning Sumlut Htu Seng dum nta masha ni yawng, galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai, myit ngwi myit pyaw hte sak hkrung hkam sa nga lu mu ga. Magam bungli ni, myi man yaw shada da lam ni Karai Kasang Wa a shaman chyeju hte awng dang ai shaman chyeju hkam la lu ga. Ngai du nga ai shara kaw nna akyu hpyi ya let, myit dum hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Mai Ja Yang Jau Ginwang Loi Ying Hai kyem hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Munggu Jau Ginwang Hpau Jung Pa mare hta shanu nga nna ya Miwa ga de ja gumhpraw tam shakut hkawm sa nga ai tsawra ai kanam, Sara Num Hkawng Naw ngwipyaw hkam kaja ai hte, shi galaw sa nga ai ga yung ga kambau bungli lam ni yawng awng dang u ga, myit kaji garen ai lam hpa mung n hkrum ai sha, myit simsa ai hte tut e hkam ja nga u ga, akyu hpyi shakram dat ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Brang Kadung Jau Ginwang San Pawlu shara ninghtawn Loi Ying mare kaw nga lai wa nna ya ten, hpyen majan a majaw Panghkak Jau Ginwang Loi Je Seng Ja Asi kyem kaw shanu nga ai Jan Madalena Kaw Lu Kaw Yawng gaw, shawng nnan Karai Wa hpe chyeju dum ai, ari magam gun ni yawng hpe mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, akyu hpyi shakram dat lu nngai. Ya ten, Karai Kasang a magam gun nga ai Wa Sara Daw Raymond Sumlut Gam hte mungkan ting na Sara Daw Jau Mama Tara Hkaw Sara Hpung masha ni myit daw hten ai lam n nga ai sha, tinang a magam bungli bungsi lam hta Karai Kasang a yaw shada npu hta jaw htup tengman ai hku hkawm sa, ga yung ga galaw let sak hkrung hkawm sa nga lu mu ga matu, ja ja akyu hpyi ya nga let, ba hkoi hkap madat lu ga matu hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Namlim Pa Jau Aseng Munglu shara ninghtawn Bagarai mare kaw nga lai mat wa nna, ya Mangwa ginra kaw dut taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan e Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Ya ten hta majan a majaw tinang a mare buga, yi sun hkauna, dum nta ni yawng hpe kau da nna, hpyen koi yen hkawm nga ai ni yawng, myit shalan shabran ai hte hkap madat lu mu ga. Bagarai mare buga, Kawnghka Ba mare buga, Munglu mare buga, Munghkawng mare buga, na mare masha ni yawng, myit ngwi simsa shalan shabran ai chyeju ni lu la u ga, akyu hpyi ya let, ba hkoi madat lu ga matu hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, ari magam gun nga ai Wa Jau Mama ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte tengman ai shiga hpe madat nga ai Htai mungdan na nu wa mungchying sha ni yawng a ntsa hta Wa Karai Kasang bau sin ya u ga, laklai ai kabu gara ai chyeju hkam la lu u ga, ngwipyaw hkam kaja myit ngwi simsa ai hte hkap madat la lu u ga, myit dum akyu hpyi ya nga let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Mahkawn Hkawn Dan Na ngu ai yu ngwi mahkawn hpe shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Myit ru myit sa, na hkri ba lam, loi loi sha mat mat lu hkra mahkawn hkawn dan na. hkra mahkawn hkawn dan na, jan ja mat na, salim hpe wa, kalang bai shalan lu hkra mahkawn sai hte nan. Nupri ni yawng hkyet mat lu hkra, panglai zawn tin mat rai tim, n dan tsun ai lam ni poi mat hkra, mahkawn hkawn dan na, nan shalan lu u ga, manghkang yawng malap u ga, mahkawn hkawn dan na, prat nnan lu hkra, ngwi pyaw nsen naw ra nga, prat tinang pyaw u ga, mahkawn nsen hpe yawng nga u ga, mahkawn hkawn dan na, nan shalan lu u ga, manghkang yawng malap u ga, mahkawn hkawn dan na, prat nnan lu hkra, ngwi pyaw nsen naw ra nga, prat tinang pyaw u ga. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shingyip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai, arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945504477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.